Былыргы дьылларга, урукку хонуктарга, көппүт күннэргэ, ааспыт саахтарга ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, уолан бүтэр уулаах, охтон баранар мастаах орто дойду олохсуйбут эбит. Бу орто дойду томтойор түөһүгэр, дьылдьыйар саалыгар, дьоллоох бусаатыгар, талааннаах таһаатыгар үөскээн төрөөн олорбуттар эбит томороон тойон хоҥкулдоҕун. Оҕонньордоох эмээхсин аҕыс кыыстан ардайа буолбут Сандаара Куо диэн ааттаах кыыстаахтар эбит. Бу кыыстара аҕыс сааһын сырта сандааран көстөр сардаҥалаах сирэйдээх, тоҕус сааһын сырта тупсан көстөр сыҥалҕаннаах ньуурдаах, хамсыыр хара хаастаах, обуйуктаах уостаах, икки кэккэ имнээх, кыыс оҕо кыраһыабай бэрдэ эбит. Сандаара куобалахсыны хаардаахха хаамтарбакка, сииктээххэ сиэллэрбэккэ, сиэкэйи сиэппэккэ, аһыынан саппакка, саарбаҕа саһыаран, киискэ кистээн, хаппаччыга хатаан ииппиттэр эбит. Сандаара Куо албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, уон суох тоҕус дойдуга сураҕырбыт. Ону истэн соҕуруу Содомна халлаан улаҕатыгар олохтоох суордаах арам бухатыыр диэн аллараа дойду адьырҕата туох дойду түөкүнэ абааһы уолун ааттаах тууспа холорук буолан тоҕо ыытыллан кэлэн томороон тойон хоҥкууда хотун иэрмэ дьиэлэрин аанын аһаҕата адаарыс гынан көтөн түспүт. Кини обургу сирдээх сирин килэҥнэтэн, тордоохтоох ньуурун ньуоҥнотон, аам-дьаам айаҕын атан айдаара хаһыытыы турда. Ардьаалы, ардьаалы, этэр тылбын истиҥ эрэ, саһандаара куоһуону анаммытым ыһыратта, үллэспитим өһөр буолла, Онон сибэкки курдук симэн, таба курдук таҥыннаран аҕалаһа охсуҥ эрэ, биэһэрбэһит буоллаххытына хаһалыһыҥ, тириигитин хайытам, хайытам, хаһарыһын, хаһаҥҥыһытын тоһоҕом, тоһоҕуом. Оҕонньордоох эмээхсин олус куттанан туһахха түстүлэр, хотоҥҥо куоттулар. Адьарай уола Сандаара Куона уораан-талаан ылан, соҕуруу халлаан аннын диэки сурулуу көтө турда. Айбытаҕым ииппит ийэм аан дойдум алаадьым быдан дьылга бырастыы Түгэх дойду түөкүнэ суордайа хара бухатыыр уоран илдьэ барда түспүт күөрэйбэт сиригэр барбыт эргийбэт сиригэр бардым быһыылаах ыйыбын айбын. Диэн ытыы соҥуу барбыт саҥата ыраатан сүтэн хаалла. Кэмниэ кэнэҕэс, хомно хойут томороон тойон хоҥкууда хотун уоллуйбуттара ааһан, сорукка сылдьар сорук боллур уолу ыҥыран ылан сурдах биэрдилэр. Саһарук баллыр уоһун иһит эһэрэһэ наһахаһа күстэһэ уоһуктаах күн күн дьүһүлүһү буһухаһа тыһыргаһа тиийэн эһэтэһэ оһоҕуһу баар суоҕа. Тыһы күһүн саһандараһа куоһунуһу аһабаһы уоһулуһуттаһан суоһардаһайаһа хаһараһа буһухаатыһыртаһын быһыһаһан таһардыһын Диэн оҕонньор суоруннара сылдьаҕын биэрэ олордо, сорукка сылдьар сорук боллур уол ону иһиттэ да арҕаа халлаан улахан диэки субура сүүрдэ турда. Кини киһи киэҥ кэҥ кэмэ эбэҕэ тиийэн күүстээх-уохтаах күн күндүлүү баҕатыгар иннигэр чорос гына тура түстэ да тыын быһанан тыынан саҥа аҥаарынан саҥаран сарылыы турда. Эһилиэтэн, эһилиэтэн, күн күүс уохтаах күн күндүлү буһаатыр тоһуйан богдо уһубайкаан, уһубайкаан, тоһун күннэр доһураба боһолуохтун, боһолуохтун, анаҥы доһуойду дьэһэ аһатааха тордуйа, тордуйа. Хаһара бухатын сандааһа, куһу барахсанын уһуран, таһалан, баарда баарда иини курдук чай, курдук чай, оһону киирэн сырдык тыыны быһыаҥ, быһыаҥ, үһү Диэн айдаара турда, ону истээт да, күөнү көччөр аттаах, күүстээх, уохтаах күн күндүлүү баҕатыйар аналлаах атын үрдүк мындаатыгар олоро түстэ да, соҕуруу халлаан улаҕатын диэки субурута сүүрдэ турда. Күүстээх-уохтаах күн күндүлүү баҕатыйар аллараа дойдуга астарын айанната тиийэн адьайы уолун ааттаах Суордайа Хара бухатыыр иннигэр хорус гына тура түстэ уонна тыл этэн тылла-хабылла турда. Аһыллара дойду аһадьырҕата түһүгэх дойду төһө түһүнэ суоһардаһайа хаһараһа буухахаты саһандараһа куоһубаһараһа саһаныһы куоһараһан таһалаһан аһаҕаһалбыккыһын кэһэрэһэ уһураһа сыһытыһараһан иһискиһин сыһырэһэн уһунсаһа уһураһа сыһытыһараһан кэһэх сүгүн дьөлүм бэһэр түгэһэнник саһандараһа куоһонуһу төһөнү өһүттүһүгүһүнэһэн биэрэһэн ыһыттааххынаһа оһоччоҕо хаһараһа тыһыҥҥыһын хаһарыстым хаһарыстым Ону истэн Суордаах Хара күтүр өстөөх алтан алыытын курдук дьэбдьис гына түстэ, тоҕус илии тордохтоох, ньуурун ньолоҥдото сэттэ илии кирдээх, сирэйин килбэҥнэтэн хайа хайдыбытын курдук хаспахтаах хараҕын хатаан, сыыр быстыбытын курдук сырайын туһайан сатала суоҕунан тоҕо бара турдаҕа. Ардьалы, ардьалы, күстээх уоттаах күн күндүлү буһухаты этэр тылбын истэн тур, нохойдон, нохойдон, саһандара куоһуону тэллэхкэһэ сыһытаар, кэһэргэһэн гыһынаары киэһэйэһэн кэлбитиһим, ону охсуһан ол-бу буолан уурунууһу ууһаттаххына оройгууһун тобулаһан ууһун уукун уурусхаһал оҥоруом оҥоруом ону өйдө нохойдоон нохойдоон Диэн оҕоһун салгыы турда, инньэ диирин кытта үөхсүүлэрэ бүппүт, дьон быһыытынан сон курдук кубулана түстүлэр, саҕынньах курдук саптылла түстүлэр, эккирэтиһэ сылдьан этэстилэр, сүүрэ сылдьан сүллүгэстэстилэр, сырса сылдьан кырбастылар. Хаһыытаһа-хаһыытаһа хайда сынньыстылар, үөгүлэһэ-үөгүлэһэ өтүрүтэ түстүлэр. Ол курдук 10 хонук устата охсуспуттарын түмүгэр абааһы уолун алыс үйэ алларыйда, үөһээ күөһэ үһүлүннэ. Күүстээх-уохтаах күн күндүлүү бухатыыр адьарай уола суордаах араны умса баран түһэрдэ, үрүҥ сүнньүн үүттээн, көхсүн хараҕын дьөлөн, өлөрөн-өһөрөн кэбистэ, күн-ый ыһыаҕын оҥордо. Өстөөҕүн өһөрөн, өрөгөй үрдээн, саастааҕын самнаран, саргы дьаалытын салаллан, абааһы уолун тимир килиэдьийэтин, тиһиктээх аанын тэлэйэ тэбэн киирэн, сандаары куобарахсыны быһаан таһаарда. Күөнэ көччө атын үрдүгэр мэҥнэстэн, төрөөбүт-үөскээбит төрүт түөлбэтигэр иитиллибит өрүс сүүрбэ аналлаах алааһыгар астарын анньытан сиэллэрэ чиҥиитинэн ууннарын оҕустаран тиийэн кэллилэр.